Vipattīnaṃ ca parassa padāni, parānāyatano padāni, dve dve paṭhamamajjhimuttamapurisā, sabbesamekābhidhāne paro puriso, nāmamhi payujjamāne pi turiyādhikarane paṭhamo, tumhe majjhimo, amhe uttamo, kāle vattamānapaccuppane, anattayāsiddhenuttarakāle pañcamī, anumattiparikkapatthesu sattami, apaccakkhe parokkhātīte, bhiyyo pabūti paccakkhe hiyatani, samīpe chatani, māyoge sabbakāle ca, anāgate bhavissanti, kariyātipannetīte kālātipatti, vattamānāti antisittamīma te ante sevahe emahe pañcamī tu antuhittamīma taṃ antaṃ sassuvaho e āmase sattamī eyya eyyuṃ eyyāsi eyyātha eyyāmi eyyāma etha eraṃ etho eyyāvaho eyyaṃ eyyāmahe parokkhā ahu etatha aṃmaha tatha re tathovaho iṃmahe hiyatani āhu otatha aṃmaha tatha tathuṃ sevahaṃ iṃmahaṃse ajjatani ihu otatha iṃmaha āhu sevahaṃ aṃmahe bhavissanti sassati sassanti sassasi sassatha sassāmi sassāma sassate sassante sassase sassavahe sassaṃ sassāmahe kālātipatti sassā sassaṃsu sasse sassatha sassaṃ sassāmaha sassatha sassisu sassase sassavahe sassiṃ sassāmahase hiyatani sattami pañcamī vattamānā sabbadhātukaṃ. Iti ākhayātakampe paṭhamo khandho. Vajjādhivaṇṇānamekasaranāṃ dve bhāvo pubbobhāso raso dutiyā catutthānaṃ paṭhamatatiyā kavakassa ca vaggo mānakittānaṃ vatthattaṃ vā hassajjo antasivaṇṇākāro vā niggahitañca tato pamāṇānaṃ vā maṃsesu thātittho pāpibbo yasajjhājaṅnā disassa passa dissadakkhā vā byañjanantassa co ca paccayesu ca goge ca harasadise brūhūnamāhabhū vā parokkhāyaṃ gamissanto ca co vā sabbāsu vacassajjhatanimhi makāro o akāro dīghahi mimesu hilopaṃ vā hoti sare hohe bhavissantimhi sassassa ca karassa sappaccayassa gāho. Iti ākhayātakampe tatiyo khandho. Ṭhātantasaṃmimesu asaṃyogantassa vuḍḍhikārite gatādīnaṃ vā aññesu ca guhadussānaṃ dīghaṃ vacca vassa vahādīnamukāro vassa ye havipariyayo lo vā gahassa kheppape halopo nahamhi karassa gāsattamajjhatanimhi assasmāmimānaṃ mahi mahantalopo ca dassa tadattaṃ tissa tatittaṃ tussa tatuttaṃ simhi ca labhasmāhi iṇṇaṃ tathattathaṃ pusasmāti ca ci dadātussa dajjaṃ vadassa vajjaṃ gamissa gammaṃ yamhi dādāmathāhapāmahamadādīnamhi yassādisi sabbato uṅiṃsu jarāmaraṇaṃ jirajiyamirāvā sabbattha sassādilopo ca asabbaṭṭhātuke bhū eyassa yato iyāya nassa lopo yakārattaṃ lopañcetamakāro uttamokāro karassākāro ca o avasare e aya te āvāyākārite ikārāgamo asabbaṭṭhātukamhi vaccidhātuvibhattipaccayānaṃ dīghaviparītādesaropāgamā ca attano padāni parassa padattaṃ akārāgamo hiyatanī ajjhatanī kālātipattīsu brūto itimhi dhātusanto lopo nekasarassa isu yamūnamanto ca co vā kāritānaṃ no lopaṃ Iti abyākatabbe catuttho khandho abyākatasuttaṃ niṭṭhitaṃ.